Terselamatkan. Betul api ya, woi. Tadi kejadian jam berapa, Bapak? Kurang lebih 14.15 itu, Pak. Kemudian Karena faktor angin dan hujan ini mengakibatkan tumbangnya pohon beringin dan waru yang mengakibatkan 3 gerobak ya, 1, 2, terus angkringan 1 sama mobil pengangkut sampah 1. ada korban luka atau? Oh, tidak ada. Kalau korban terkait orang tidak ada. Cuma gerobak, warung angkringan dan mobil pengangkut sampah. Kalau di kelurahan ini kira-kira berapa Pak yang dilaporkan? Yang kejadian yang terpantau itu di 1, 2, 3, 4, ada 5 tempat ya. Hujannya sih biasa aja, cuma pakai angin dari sana. Terus yang paling kencengnya tuh yang angin dari sana sama hujannya yang besar itu. Hujannya lebat juga sama anginnya ya agak lumayan. Akhirnya menimbulkan seperti inilah. Jam berapa itu tadi, Pak? Sekitar setengah 3-an. Setengah 3. Ya, kira-kira ada berapa warung yang kena ini? Yang paling parah itu 3. Cuma kalau yang ini cuma kebalik doang, tapi nggak ada yang kerusak gitu. Yang paling parah itu cuma 3. Ini UMKM ya, Mas ya? Ya. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.